Esperanto, vi neniam fremduliĝas, por bonvolo ni ja strebas. Bonvenon Esperantion, en Bonvolo-familion. Esperanto, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo, la interpopola senmorigilo. Saluton! Jam estas tempo enkonduki aliajn formojn de la verbo, la participojn. La participoj ekzistas en du formoj, aktiva kaj pasiva, kaj en tri tempoj: estinta, estanta kaj estonta. Do, rimarku la literon I. Manĝinta estas participo, kiu rilatas al la is-tempo de la verbo. Manĝanta estas participo, kiu rilatas al la as-tempo. Kaj manĝonta, pro la O-litero, rilatas al la os-tempo. Ili estas aktivaj participoj. Pasivaj participoj similas al la aktivaj sen la litero N: manĝita, manĝata, manĝota. Ofte ni uzas participojn kiel adjektivojn. Eblas paroli ekzemple pri libro verkita, libro kiun oni verkis, pri urbo vizitota, urbo kiun iu vizitos, pri biero farata, biero kiun oni nun faras. Provu trovi ekzemplojn en la dialogaro. Participoj helpas al ni pli koncize esprimi nin. Tio rilatas aparte al adverbaj participoj. Ni povas diri ekzemple: Kiam mi studis Esperanton, mi multon lernis. Tamen, pli koncize ni povas adverbe diri: Studinte Esperanton, mi multon lernis. Same, kiam mi studas Esperanton, mi aŭskultas muzikon. Pli koncize: Studante Esperanton, mi aŭskultas muzikon. Detalajn klarigojn pri participoj vi legos poste. Vi lernos ĉion trankvile legi kaj digesti. Trankvile, jes. Tamen por la familio Bonvolo nenio trankvilas. Ho, kompatinda Georgo! Kio okazos al li? Do, por ekscii, rigardu, aŭskultu kaj ĝuu. Ho, eskapinta! Ho, tiel kuradi! Tio inspiras filon, sed senspirigas filozofon. Sed ve, pri granda monsumo parolis la impostisto. Ho, do, kion fari? Felisa scios, kio farendas? Do, mi iros al ŝi, al la kafejo. Ho, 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 ho. Pardonon, sinjorino, kio okazis al vi? Ĉu vi bezonas helpon? Ne, ne, nur ke mi vidis ion strangan, nekompreneblan, kvazaŭ fantoman. Nu, sinjorino, eble vi bezonas ripozon, ion por trinki. Venu kun mi al la kafejo. Mi ne komprenas. Unue mia patro, poste Helena. Kial ili estas forkurintaj? Kaj kien? Jes, kaj kial li strange salutis nin, dirante, ĉu ne, geprezidantoj? Mia patro, kara Nina, estas granda mistero. Mistero al ni kaj al si mem. Pro tio li estas filozofo, ĉiam esplorante, ĉiam demandante. Prave, kaj neniam respondon trovante. Ho, jen la gastoj! Saluton, panjo. Saluton, estimata sinjorino. Vidu, ni estas du vojaĝantoj, du serĉantoj de saĝeco kaj scioj, kiuj, estante membroj de la Pasporta Servo, esperas pasigi kelkajn noktojn sub via nobla kaj gastoama tegmento. Kaj ĝentilaj homoj. Kompreneble, se nia ĉeesto eĉ iomete ĝenos vin, ni tuj retriĝos, kiel kameloj rajdotaj. Kio? Silentu. Ne, vi restu. Esperantistoj kaj aparte membroj de la Pasporta Servo ĉiam bonvenas ĉe ni. Kaj fakte vi havas bonŝancon, ĉar ankoraŭ ne revenis mia filo kun lia amikino. Ĉu vere? Amikino? Nu, inter ni, mia edzo kaj mi esperas, ke ili baldaŭ estos gefianĉiĝitaj. Jes, ŝi estas ĉarma knabino. Tamen, se ili estus revenintaj, ne estus spaco por vi. Do, bonvenon! Ho, ŝafo, ŝafo. Mia kuzo Ruselo diris, ke ŝi estas bela, belega, sed tiel mirinda, tiel mirakla. Ho, ŝi preterpasas ĉiel, ĉiel tion, kion mi imagis pri ŝi. Jes, amiko mia, prave vi riproĉas min. Kial mi forkuris? Ve. Ruselo estus sciinta, kio farendos. Ruselo, nu, li komprenas virinojn. Jes, jes, ankaŭ ŝafojn li komprenas. Kaj kvankam ankaŭ mi komprenas ŝafojn, bedaŭrinde virinoj restas mistero, enigmo, la plej granda en la mondo. Kio? Jes, amiko mia, vi pravas. Muzikon mi komprenas, kaj eble mi povos komuniki al ŝi per muziko, per kanzono, kion mi sendube ne povas komuniki per vortoj. Ho, la aero estas vibranta. En la oreloj sonas kanzono. Ho, tiel ŝi ravas, inspiras min. Helena! Ĉu mi estas sonĝinta? Ĉu mi vere vidis ŝafiston? Kaj kien li forkuris? Trankviliĝu, mi petas. Kie estas la kelnero? Ho, finfine venas la kelnero. Atendas klientoj, sinjoro. Ve, la prezidanto kun Helena. Eble ŝi misuzis participon, forgesante, ke adverba participo ĉiam rilatas al la subjekto. Sinjoro, la fraŭlino maltrankviliĝas. Jes. Misuzi participojn estas ja grava eraro. Kial oni ĉiam misuzas lingvon, kiam ĉeestas akademiano? Mi povas certigi al vi, via moŝto prezidanto. Denove! Kial la tuta mondo paroladas pri prezidantoj? Ke fraŭlino Helena perfekte participumas, senrivale regas Esperanton. Fakte, Esperantologion ŝi studis ĉe renoma universitato kaj diplomon akiris. Jes, tre interese. Sed simple alportu trinkaĵoj. Kiu? Mi? Nu, vi estas ja kelnero. Jen la tubero. Tubero? Mi vidas nek tubojn, nek erojn da tuboj. Kio? Akademiano, komprenante eĉ ne simplan esperantan esprimon? Ege suspektindas. Aŭ eble ne. Oni ne multe atendu de la Akademio. Sinjoro, via moŝta prezidanto, vi emas ŝerci. Parolante pri tuberoj, mi... Ŝerci? Impostistoj neniam faras tion. Neniam. Alportu trinkaĵon tuj. Momenton. Sciu, ne nur Helena suferas, ankaŭ mi, ne pro participoj, foje pro akuzativoj, certe pro georgozo. Kio? Jes, georgozo. Frenezulo, frivolulo, fripono, for! For! Antaŭ ol mi faros el vi kelnero-supon, for! Ve, kio pri la ŝafisto? Kie estas la ŝafisto? Nu, divenu, kiu aperis lastatempe en nia kafejo. Mi tute ne povas imagi, estimata kaj gastoama sinjorino. Be, la fama profesoro John Wells. Prave, sed kiel vi scias? Nu, tio estas... Sendube, vi legis pri lia vizito en la UEA revuo Esperanto. Aŭ eble en Monato. Jes, prave, mi legis. Do bone, sed kiu krome aperis? Mi ne scias. La poetino Eli Urbanova? Ne, ne. La romanisto Claude Piron. Ne, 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 vi neniam divenos. Do mi diros. Venis al ni la prezidanto de la Akademio de Esperanto. La prezidanto? Sendube por peti, insisti, ke Georgo fariĝu akademiano. Parenteze, Georgo, kie li kaŝas sin? Ho, li for... Estas! Certe li for estas. Ni ne vidis lin? Flaris eĉ ne la plej etan parfumon de lia sankta estaĵo. Strange. Ho ve, jen vi! Dum horduono vi jam gastas ĉe mi babilante, kaj mi proponis al vi nenion, eĉ ne refreŝigaĵojn. Ne gravas, kara kaj eminenta sinjorino. Male, ege gravas. Do, vi ripozu iomete, dum mi preparos teon kun freŝa mento de la ĝardeno. Stultulo, vi preskaŭ perfidis nin, dirante, ke vi scias, ke venis profesoro Wells, ke via patro forkuris. Be, kiu perfidas kiun? Ni perfidas mian patrinon. Kaj kio pri viaj sensencaĵoj? La parfumon de lia sankta estaĵo? Jen farso, stulta burlesko, kaj mi ne plu ludemas. Karlo, ĝi amuzas min. Kaj mi lernas pri viaj familianoj. Nekredeble! Mia frato kaj Nina? Sed kial vi tiel vestis vin? Nu, mi sentas min pli bone. Dankon, sinjoro, pro via helpo. Ho? Kio? Ve, la malamiko! La impostisto kun mia filino! Evidente li kaptis ŝin, kaj fie trinkigas al ŝi... Kion? Venenon! Ho, la senkuraĝulo, implikante la filinon kaj indulgante la patron! Helena, ne malesperu! Jen via patro, vin savonta! Oh! Finfine, mi trovis la eskapinton, la ŝuldanton. Vi estas kaptita! Ve! Oh! Kio? Mi mortigis lin! Do jes, ĉirkaŭkurante la mondon, ni trovis ĉie, danko al la Pasporta Servo, Amikecon kaj gastamon. Jes, sed kial la ruzo, la ŝejkaj vestaĵoj? Jes, klarigu. Do, mi volis simple, por la lasta fojo, pruvi la gastamon de esperantistoj. Be, kaj nun vi ja pruvis, do mi ne plu partoprenas tiun ĉi pantomimon. Mi iras kuri. Kio? Ĉu vi kuros? Portante arabajn vestaĵojn? Be, ne. Tio estas... Ne eblas kuri kiel arabo, kiel ŝejko. Jen, multe pli bone. Ho, jen nia Karlo, ne plu ŝejka, sed certe ŝika. Be, mi eskapu, mi kuru. Unu, du, tri. Kaj kio pri vi? Ĉu ankaŭ vi demetos viajn novajn vestaĵojn? Ne, mi kredas, ke ne, ĉar plaĉas al mi mia nova rolo. Kaj fakte, ĉar Karlo ŝajne ne tre interesiĝas pri mi, ekĝermas ĉe mi ideo. Vane! Ho, vane, paĉjo! Mi mortigis lin! Ho, impostiston eviti estas unu afero, impostiston mortigi estas alia. Tamen, el filozofia vidpunkto... Paĉjo! Ne estas tempo por filozofio! Kio? Nu, eble ne, sed el financa vidpunkto, do, mortinta impostisto, neniuj impostoj. Filozofio, financoj, pri ambaŭ mi fajfas. Jen kadavro! Kio? Jen, sub la nazo! Ho, mi senesperas. Kadavro, kiun vi vane provis revivigi. Kadavro forigenda! Forigenda? Nu, ni iru en la parkon kaj fosu truon. Frenezaĵo! Estas tiom da homoj en la parko. Des pli bone. Ili helpu. Paĉjo, iru kaj telefonu al panjo. Ŝi scios, kio farendas. Iru tuj! Jen por miaj gastoj el foraj landoj. Sed kie estas via ĉarma kunulo? Ho, li forkuris. Tio estas... Li bezonis freŝan aeron. Ĉu? Estas interese. Laŭvizaĝe, laŭvoĉe, li forte memorigas min pri mia filo Karlo. Ho, pardonon, sendube iu de la Esperanto-klubo. Plej verŝajne Georgo forgesis pagi nian jarkotizon. Alo? Kiu? Finfine, Georgo. Jam de horoj ni serĉas vin. Kio? Krizo? Ĉe vi konstante krizas. Kio? Ĉu renkontiĝi ĉe la kafejo? Georgo! Georgo! Ho ve! Pardonu min, mi tuj revenos, sed intertempe trinku, manĝu, sentu vin kiel hejme. Ho ve, filozofoj! Certe, mi ne intencis vundi lin, certe ne intencis mortigi lin, ĉar kial ataki homon, kiu helpis min? Ho, monstro mi estas, vera monstro, kiu helpinton mortigis. Do, mi iros al la polico kaj konfesos, kion mi faraĉis. Espereble ili kompatos, pardonos min. Mi nur volis protekti mian patron. Gitaron ludante, ĝoje kantante, la mondon travagis mi. Sed vin ekvidante, amon spertante, resti mi volas kun vi. Mi ne estas riĉa, sed plene feliĉa, se brilas la suno orkolora. Sed eĉ pli kontenta kaj jes elokventa, se sonas muziko enkora. Kio? Gitaron ludante. La ŝafisto. Bardo. Ĉu li amas min? Ve, li amas murdinton. Spertante, resti mi volas kun vi. Dividu kun mi do en amo kaj fido muzikon, magion, mielon. Do kune agorde, perfekte akorde, ni kreu surteran ĉielon. Ne, ne eble! Por mi, murdinto, ne plu eblas ami, kaj ne ami estas mia puno. Ho, mi, mizerulo, la plej mizera mizerulo en la mondo. Ho, kiel miraklas muziko! Kio? La ŝafaĉo! Mi abomenas tiun beston. Mi erigos, boligos, stufos ĝin, kaj servos ĝin al klientoj en la kafejo. Kaj nun, al ŝi, al ŝi kiun mi amas, al Helena, al ŝi kiu, aŭdinte mian kanzono, cedos al la kanonoj de mia amo. Do, Helena, al vi mi impetas. Interese. La ulo bone kantas. Do, eble rivalo. Povas esti, ke klientoj ĉe Kafejo Zamenhof preferos la voĉon de tiu ĉi bubo ol la mian. Mian belan, profundan bason. Kaj do eble oni elpostenigos min. Tiam mi estos nek kantanta kelnero, nek dubanta detektivo. Tiam mi estos neniu. Neniam, nenie, neniel, nenial, nenio, neniu! Ah! Ah! Kio estas tio? Ho, ŝafo, ŝafo! Kia teruraĵo! Ni fuĝu for de tiu ĉi malbenita kafejo! Kadavro! Nekredeble! Mirinde! Jen kadavro. Kaj kadavro bezonas krimon, krimo bezonas detektivon, kaj do, tio signifas, ke mia sorto ne estu kelnera, sed detektiva. Kara kadavro, mi povus kisi vin. Ne, cenzoristoj ĉieas. Ni pensu pri la publiko. Sed feliĉe, mi denove scias, kiu, kio mi estas. Detektivo! Kaj pli grave, mi scias, kiu krimis. Estu arestita la ŝafisto. Sinjoro, sinjoro, kio okazis? Mia kapo! Trankvile, trankvile, sinjoro, ne tro moviĝu. Ve, mi mortis! Mi estas en ĉielo. Jes, vi estas anĝelo. Kio? Anĝelo? Mi tute ne estas anĝelo. Mi estas Jolanda, juĝisto. Kaj vi estas en paradizo. Jes, la anĝeloj ĝuis min, ĝuis min inda je paradizo. Vidu, eĉ impostistoj povas eniri ĉielan paradizon. Imagu do, la kelnero, trovante kadavron, opinias, ke li estas ja detektivo, kaj sinjoro Aziz, trovante Jolanda, opinias, ke li estas en paradizo. Espereble vi ne opinias vin en malparadizo, aŭdante tiom da participoj. Ju pli vi aŭdas aŭ legas participojn, des pli lerte vi mem ilin uzos. Ni analizu. Aziz diras al Helena: "Vi estos iomete trankviliĝinta, estos ion trinkinta." Estos trankviliĝinta, estos trinkinta. La participoj priskribas la estontan staton de Helena. Helena estos iam en la estonto trankviliĝinta. Same, iam en la estonto ŝi estos ion trinkinta. Do la participo priskribas, kion ŝi faris, dum la tempo de la helpverbo esti indikas, kiam ŝi faris ion. Tiu ĉi principo validas por ĉiuj adjektivaj participoj. Vi rimarkis ankaŭ adverbajn participojn. Karlo diras: "Mia patro." Ĉiam esplorante, ĉiam demandante. Kaj Nina respondas: Prave, kaj neniam respondon trovante. Nu, pri gramatiko almenaŭ miaflanke sufiĉas. Pli saĝe estas legi la notojn en la akompana libreto kaj fari la ekzercojn. Ne maltrankviliĝu, se vi ne tuj komprenas. Ju pli vi ekzercos vin, des pli vi kompetentos. Do, nun ek al la ekzercoj, kaj ni revidos nin en la venonta leciono por finfine ekscii, kio okazos al la bonvolanoj. Do, ĝis la venonta fojo. Ĝis!